Wosik ni phai krinet ke bani birta krip dun longa tengke lapu henlo. Uttar Pradesh along ria long non malom arni ke so kilit pigajok hospital salong men seka chelang aphai bat pon hupsi thek pon long lo. Labang so long jesimet akiso aphai kilong laki abang kiso achi the kachi en un e henlo. Labang so jok se kilanga hemalong claim bang atum do de sang sepin kachi sik setami do pon lo. Birta kirip dun long atengke ghonta troxi kebra hini vetang bongsi Uttar Pradesh along ria long kedo Balia ahawar along arni keso kilit pigajok bang phoke brapli apran ke dam lapen bang pharupli so se abang pho bang phiatum seka chelanga hemalong seka chelang pon nangkoklo Doctor Satumahin pen ke than pon atengke apran ke dam dre abang pho tum ki thinanga theke laki trek jam pusitami ke phang ok kilit pikta isia the tahai Seka chelanga hemalong ke phang ok kijum jea jok aphai nang bat bom lo Uttar Pradesh along ria long nona mata 40 degrees Celsius pen aber nang sun selang Balia District Hospital along Medical Superintendent in charge SK Yadav hin pen kaninche pon atengke ke dam tang gosika chiklo ni phai krip pon banging kora ke thomatum apran dam Uthot ani sitami banging koi an apran dam lo lapen Patumi diga bangki bangkri siatum apran damnang upasi thanpon Uttar Pradesh Health Minister Brajesh Pathak hin pen ke thanpon ke lapu henlo UP government hin pen bilia along lapu sona jaimek kache tongnang aputhak along RD pidun po lapen labang so puthak kilang chari ponji aphansatami ami thang penamatsi jalin pon National Desk Report Karbiang Long Live